Tháinig Baile Átha ó Chaildar a níor dúig a roinnt córna go Laighean, lena giad le ceannis Peile AIB Laighean efficient. Clíidir champíní Chailbhantán na míos dhís go héasca a chuna goingas clé ceannis bína fathaigh ó Athy Baile Buadáin Naomh Éanna. Chun trí thuair an éireachta club a Chaildar féad Laighean bhuachant. Nún gurach Baile Buadáin Naomh Éanna lena rúthar agus le rúthar club nó Athy leis an gcuireann Seán McCabe thar chomh fad leis an ard chathair den séal bliana sa chéile, ní hád Tristán a man trátrachta. Ócáid anna bhór don dáhéhann tá Tránóna. Sé fear na hirbhí, Alan Cain, tá gannas ar cuasaí agus an brise ón gabhaisteach. Baile Buadáin Naomh Éanna. Champíní Athy a ríist am líana agus an ceannas fear ar na fianna. In san cléthe ceannis tá fear síntan son a bhaile áhan íos don gur son tá fuit an son ach an imirte glanúnta raig an son agus dígur níag gansa á cailúnt agus imróí sínta gurtar fud na háite. Agus go deire, ceansa dín taobhsa. An dáhéh Gyrg socrúisteach agus túsmacha chuir le cuasaí. Chuir chéile agus an brise go deire amach fada le col bascail taithí go siúd bheith gimmar de barc an Craobh. Chéad cúlín aimsethe ag chortha átha clia. Seachún Baile Buadáin Naomh Éanna about bháin eile tá sí láidir go cinnte I measc na dosa an ceantan Ibrahimach go fada le colm bascail a ríis tá fear an a bhaithe dhéanamh ag Seán Mór in san cúine ach ag go deire teachtasteach tá Ryan O'Dwyer. She fécinn tar round agus hna stír leistigh den stú an son bhí Patrick Warren agus ag deire an pastín fear leir park an fear contoirteach cín darsaí ag aimse cúlín má ceire cúlín ar clár na scóir ag Baile Buadáin Naomh Éanna hén scóir fós ag Baile Átha. Dígur ní chortha Chaildar ag socrúisteach an son hí ard bhua ag léthe ceannis an cúnta ag gona násnaí tá deisinis ag a fear leir park sin ag Kevin Feely iirecht áfuointe go siúd Sár iirecht agus Tommy Cothram I park an Craobh. Chun de ríis tíorchlas mud an stúa obair le déanamh agus an dá faointe tóca go snastaige. Teann goach ag raibh túsma ag Baile Buadáin Naomh Éanna. Nún den nús tá Baile Átha tris socrúisteach in san caibhlean Ross McGarry nes a garisteach. Castan sé, féchann sé in ord a deisir scór ord obair éonar an son. Well, she brasásta camar sin ag aimsiú. San ag Rycroft. Brise hana sé ríist ag Patrick Warren. Plúchta istigh an son agus ag deire go míid leithach. Agus rúthar mar tócan son ag Baile Átha tá Mishnach beidir ag fás in a good immerthe le cúpla nómna nús an brise istigh an son ag Ronan Kelly. Obair le déanamh gael Kelly fósa dul bhfuil Carrick tastal ní gáin Carr chun ceansa treortha leistigh den cúile tána fór na cortha mar ríis ach ard scór an son ag Ronan Kelly. Is beidir bhfuil deisir le bheith ag Baile Buadáin Naomh Éanna garisteach an son tá Ryan Bascail an iireach stoppa níl ag a deire. Bhí deis céadúr an son ag James Rycroft. McCarran her neis ag iirigh chamad amach chomá ach ag a deire Fraban fell Haran Lína Cool ag Ryan Bascail, Riven Brise agus sin scór Kinnanach. Clia fós inúta sé cúlín chuna maithasa. Buntáist an son tucha ag an réitóir, tucha an tosig. Baile Átha agus siad fáinach fear leir park David Hyland. An maithise spás de bhí gáin crothaisteigh agus beidir bhfuil seanlis ag Baile Átha an fear leir park a ríist Kevin Feely sin éon fear contoirteach. Leis sin gheorg níos mó sa láthir Peile hartisteach chuige. Scór má tócan son agus marann siad fós sa cléthe. Níos agus bhábhar Baile Buadáin Naomh Éanna Ryan Bascail an a cléthir fad imar go siúd ar nó an cúlaige ribh leathan. Tá deisinis las mud an stúa ag con Bascail agus tá sé sin tóca agus snastaige gáfuointe agus díag ar níag iad ag tarn clóntá. Ard obair an son agus Bascail in san ád cart. Beidir cúig me sé nómna nús. Ceanna siad cinnte ag Baile Buadáin Naomh Éanna ar fud na parca. Scór ag teach níos fosa dómha go deachtartaí ag Baile Átha teachtasteach ar scóráil tá contoirt a ríis istigh an son agus beidir bhfuil deisir cúil ar a dó agus Tágadain. Paddy Dunleavy in san cearnóg in san ád cart tháinig an fell tras na chuige Gauntan as costan tóirigh a deire ag Baile Átha
agus bhí sé agus éasca go maith ag a deire é sin na chuirteach san anga cíime éis leis féin agus well áirithe na muice beidir ché bhfuil ann fós na dul bearna anna bhórneis oscailte idir na fórna. Sár go bháil ar ístan son Baile Buadáin Naomh Éanna agus Cín Darcy. Rian agus Tunnachar go siúga cinnte ar gluthe agus féicear éis passanna fur fad. Isteach go dtí Ross McGarry obair le déanamh leis a gétóg agus táistí ag gimmart as a gricin ar fad an tá ard scór eile ag McGarry. Obair le déanamh an son tasnach ar marla Berta in éachar an son agus deis ag Ronan Kelly fear leistig beile go deis ar coolan is agus nada Salíontáin ag a deire ag Ben Purcell a tháinig isteach mar Ronaldí agus cool a heasta go dóite ó Baile Átha agus níos fearga cinnte is agus ná seo ar chlár na scór go ar oscailte go maith an son agus bhfuil an cool tócha go maith ag a deire. Buadáin Naomh Éanna teacht boutáin eile. Spontas níos omlána ón tús beidir. Sochar go maith. Agus ar tí Craobh Laighean a bhuachant ar ístan so Ceannais agus scór maith eile an ag Cín Darcy. Sartha spontas Peile tucha ag a bhar lár Parkin so Ceannais. Raibh aon ragra ag Baile Átha é smachtú agus ríist go halíonnta leis a gétóg. Tá nach móristeig agus an adó gearra sétan son ag an réiteoir Alan Kine an tríú Craobh Laighean inimach 10 mbliana in iste go leotha ag Baile Buadáin Naomh Éanna iad a bheith a céilóra dul ar aigean is go dtí na boutaí Laigheanis.